Dongi dihataon matu nasida upa masada babua ikon toktong nasida martangiang nasotupa leba odo hatana adong ma dinasahuta panguhum sada dang dihabia gede bata caladang dipagduli honjolma alai adong ma dihutai parupuan nama baru nago manaupot ibana badog pitoriau maralohon aloki jadi leleng dang rikot rohana aleni nama musi di bagasan rohana tutu do dang huai biar gede bata caladang pagduliau di jolma alai hupitori nama baruon alani neng iau ati beago iba nama ombuse manggariangi iau idungi tidok Tuhani ma tangion hamu ma padok ni panguhum nagiduki ia debata tung sopitoran nama akana penilit na akana majoi bana agian doa bongin tung pangeron na doa tung pangeron nama dinasida hudok ma dihamu magiga mapitoran na nasida alai taga menjupang anak ni jolmai mahapok si alai taga menjupang anak ni jolmai mahapok siaun itanon diharogonai alai dia tahun baumpama sada taga tuhalak nama kaposi dirina mandok na tigong nasida akan namaku ni rohani dongan nin nama adong madua halak na nakuk tujui martang yang halak pagi si nasada si jalobeo nasada nari jadi digak ma pagi sei jongjong songon norma tangiang na di bagasan rohara mauliate mau tu ho ale debata ala sodosau dot akan dot halak naliban akan panabun pageduk pangalakup manak siongon si jalobeuan 2 hari seminggu au mapuasa jalahu pak 10 dosa luhu na nawomo yang go halak si jalobeui madau-dau doi mana jongjong dari mana ili dopak gijang dang barani alai ditepuk madorana hut matok asi maroham ale debata di au pak dosaun hudok matuhamu upitok doon lau muli asana sadaan aisi pagondo gaduk na patibo dirina alai na pau dirina ido si patiboon jadi dadak dibuan tujolona asa jamauna nasida alai magdidai akasisiani dipisang ma nasida alai di jauh-jauh ma nasida losni nama loas hamu ma go akadak danaki sahat tuau unang orai hamu nasida ai diak kasi songonido harajau di debata situtu do hatakon tu hamu nasama jalau harajau di debata songon dak danak nang saut pongot tusi tungi disukun salak situ amaibana ni nama gugu na dinggan koha dia dosi patu pauku asautian hanguluan nasa leleng na gabeni na jesu amat tokibana wasa di gua na dinggan koha nangadong na dinggan koha dukoni sasa dari bata nagom akapatiki yu potohodo unako mangalakup unako mamunu unako manako unako makatidakon nasotutu ikon pasangaponmu amangmu do inangmu alai ni nahalaki ma sasude nai hugadoti ro sian sete okudobe umbegi Jesus ni nama patokibana sarna mana huang diho gadis mana sana diho paglionamu ai tu akan apogos gabi magata maho di benua kicang dungi roma ho mangihuto nau alai habot do rohanau begesa aina moga jong do ibana alai di biring Jesus maibana los tidok mol nai bongot akan namoga tu bagasan hara jauh ni debata kumabuk do boluson ni gajah pinggul ni jarum unang halak namoga bongot tu bagasan hara jauh ni debata gabe didok akan nau pegesa moloboti isema tagbayan malua aleni naibana ma nasotupa takpatupa jolma takpatupa debata do tungini nasi petus ma hu tinggalon hami do nadi hami mangyotoko
kaberio ibana matu nasida natutudo hatakon natuhamu nasa natumadi kojabuna manang na niolina manang hangina manang na torasna mana anakon na pe ala di hara joni ribata ikonsilopit do jaloon nai di asianganon akup ni hangaluan sa leleng-leleng na di asiangan sugot ai diagaon ma na 12 linda mamadok nasida anakok makita tu Jerusalem jala tulus matu anak dijol mai sasudena natak surat diaka panugigangi ai pasaton maibana tu aka pagbegu gabi sahana leanna jala tijuganna maibana lisinganna jala pusaonna do ibana dungi mulak mangulu maibana diagi patoluhon dang dia tusina sida agi otik siani dabudi dohatai sian kohana sida dang diboto nasida na hinata honai dungi mandapoton huta Jericho adong masada halak nama pitung na hudu-ludu diarani mangido-ido upege na torop nama morusi dipatak kasalakima manang dia na masai kabedi bagi tahun halak matu ibana Jesus nasian Nasarati mamurus jari yojo maibana mantok Jesus anak nisi Daud asimagoham diau kona hata maibana dibet akan apak joroi asasip ibana nian alailam digogo mama jauh-jauhon o anak nisi Daud sai asih roham diau dungi sulon ma Jesus didokon ma togi honoton ibana tujolona jadi dung donok disukun ma ibana aha dipangido roham baeno kutuho jadi didokma magdida manian mataku ale Tuhan gabadi dok Jesus matu ibana magdida maho kapok siaon mi do pamalumho jadi pitong magdida mamatana los dihuto Jesus uhun mamuji-muji debata cara sudah na torok na magdida sa mamuji debata